preventing the distractions to begin with. การป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นได้สิ่งแรกที่เราจะทำคือป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งรบกวนนะครับ Another reason for us making mistakes is that we think we are smart. อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรานำไปสู่ข้อผิดพลาดเนี่ยคือเราคิดว่าตัวเราเนี่ยฉลาด Ego ครับตัวอัตตานะครับ I'm smart, I know what I'm doing. ฉันฉลาดอยู่แล้วฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไร It's because our brain is fixated. We are used to doing something and we think this is the way to do it. ครับสมองของเราเนี่ยชอบยึดติดอยู่กับสิ่งใดนะครับสิ่งใดสิ่งหนึ่งพอเราทำมันไปแล้วเนี่ยเราก็จะเชื่อว่าอันนี้มันเป็นวิธีที่ฉันจะทำมัน I'll show you in a minute what I am talking about fixation, but there is an interesting story about the Monte Carlo Casino in 1913. เดี๋ยวเขาจะพูดกับเราเกี่ยวกับเรื่องของการ fixation หรือการยึดติดนะครับแต่ว่าภาพนั้นที่เขาให้เราดูเนี่ยเป็นคาสิโนที่มอนติคาร์โลนะครับ Now let's say we are smart people, we go to the casino and we decide to gamble, okay? เรานึกดูว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากแล้วก็ไปที่คาสิโนเพื่อที่จะไปเล่นการพนัน Now basically, the ball can fall either on the red or the black, and rarely on the green, but black or red, yes? พื้นฐานเลยเนี่ยก็คือลูกบอลเนี่ยสามารถจะตกไปที่สีแดงก็ได้สีดำก็ได้ Now in 1913, Casino of Monte Carlo, the ball fell on the black 11 times in a row. มีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยลูกบอลเนี่ยในคาสิโนที่มอนติคาร์โลเนี่ยตกไปนะครับในช่องสีดำเนี่ย11 ครั้งติดกันเลย Now we are smart, so we see that it fell 11 times on black. Where would you bet your money on the 12th time? What would you bet? เราเห็นมันตกมาตั้ง11 ครั้งแล้วในช่องสีดำเนี่ยถ้าเราจะแทงครั้งที่12เนี่ยเราจะแทงสีอะไรครับ Right? The red, right? น่าจะเป็นสีแดงแล้วล่ะ 11 times black, it has to fall on the red. Statistically, this is the best choice. โดยทางสถิติแล้วเนี่ยตกมาสีดำทั้ง11 ครั้งแล้วมันก็น่าจะเป็นครั้งสีแดงแล้วล่ะ By way of chemical in our brain called dopamine that helps us believe that we are doing the smart thing. สมองของเรามีสารเคมีที่ชื่อว่าโดปามีนเนี่ยที่ทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง You know, but the problem is that the roulette has its own statistics, which is 50% the same chance every time. นะครับสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือตัวเกมรูเล็ตเนี่ยมันมีตัวสถิติของตัวมันเองก็คือว่าในแต่ละครั้งมันจะมีทางเลือก 50% ว่าจะตกสีอะไร So what happened was that gamblers came and they put their money on the red, okay? นักเล่นการพนันก็วางเงินลงไปแทนช่องสีแดงเลย And on the 12th time, it also fell on black. แล้วครั้งที่2ก็ตกมาที่สีดำอีก So some lost their money. So they put now 12 times it's black, 13 times sure red. They put money on the red again. นักการพนันก็ตั้ง12 ครั้งตกสีดำแล้วครั้งต่อไปต้องเป็นสีแดงแน่ๆ To make a long story short, the ball fell 28 times on black. เอาให้ง่ายเลยครับลูกบอลในการเล่นการพนันครั้งนั้นเนี่ยตกไปที่สีดำ28 ครั้ง 28 times it fell on black, and gamblers lost that evening $1.5 million. ครับพวกนักการพนันก็เสียไปเนี่ย1.5 ล้านบาท Because they thought they were smarter. เพราะว่าเราคิดว่าตัวเราเนี่ยฉลาด They know how to beat the system. เขาคิดว่าเขาเนี่ยสามารถทำลายระบบได้ Some people tell me, I give seminars to banks, we know how the market works and we know how to make money from stocks. เขาเคยไปให้การสัมมนาที่ธนาคารแล้วบอกเรารู้เกี่ยวกับstock market เกี่ยวกับหุ้นนะครับ No, you don't. จริงๆแล้วเราไม่ได้รู้เลย Stock market is gambling like anything else. ครับตลาดหุ้นก็เป็นการพนันอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ And last year, Eugene Fama, the economist, won Nobel Prize for proving that the stock market is gambling. นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยูจีฟาร์มาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านตลาดหุ้นเนี่ยพิสูจน์ว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นการพนันนั่นเอง You cannot predict the market. You can
estimate trends but not predict what's going to happen tomorrow. เราไม่สามารถพยากรณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราสามารถประเมินเทรนด์แนวโน้มได้แต่เราไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น And the reason why we are not smart is because our brain adopts patterns. นะครับสาเหตุที่เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราเป็นคนฉลาดเนี่ยเพราะว่าตัวสมองของเราไม่สามารถยอมรับ Pattern, habits. แพทเทิร์นรูปแบบซ้ำๆนะครับ I want to show you what I'm talking about. Let's do this little exercise. ลองคำนวณในสมองดูนะครับ Please calculate what I'm telling you. 1,000 plus 40. You have the result? นะครับ 1,000 บวก 40 นะครับลองบวกในใจดูนะครับ Okay, add to that result another 1,000. บวกเพิ่มไปอีก 1,000 To what you got now, add 30. บวกเพิ่มไปอีก Zero, 30, yes. Now add 20. บวกไป 20 Now add 1,000. บวก 1,000 Now add 10. บวก10 นะครับ Okay. Who got 5,000? ใครได้ 5,000. Who got 5,000? ครับใครได้ Please 5,000 raise your hand. ใครได้ Who 5,000 got 4,100? ใครได้ The answer is 4,100. 4,100 นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ 4,100 นะครับ Now, I got 5,000 also. Why? เขาเองก็ตอนเล่นนี่ก็ได้ 5,000 เหมือนกันทำไมนะครับ When we got to 4,090 and we had to add 10, the brain developed a pattern that it's something in the thousands. นะครับตอนที่เราบวกได้ 4,090 เนี่ยพอบวกไปอีก 10 เนี่ยสมองสร้างแพทเทิร์นขึ้นมาว่ามันน่าจะเพิ่มเป็นหลักพันนะ So it switched automatically to 5,000. นะครับมันก็เลยบวกเพิ่มขึ้นไปอัตโนมัติเลยกลายเป็น 5,000 By the way, psychologically, it's interesting นะครับทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยมันน่าสนใจมาก because those who got 5,000 are usually people that have a macro view of things and situations and management. คน Macro, overall. คนที่บวกเราได้ 5,000 เนี่ยมักจะเป็นคนที่แบบถนัดในการมองภาพรวมใหญ่ๆนะครับ And those that got 4,100 are more precise and pay attention to details. คนที่ได้ 4,100 เนี่ยมักจะเป็นคนที่ถนัดในการมองในรายละเอียดนะครับ Both are good, of course. ทำยังไงก็ดีทั้งสองอย่างนะครับ Now I'd like to show you something else. What is your name? Tananya. ท่านสัญญานะครับ I'm going to try to read your mind, okay? พยายามจะจะพยายามอ่านจิตใจของคุณท่านสัญญา First of all, let's begin with a little test to see if we are in synchronization. เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยของการทดสอบบางอย่างว่าจิตใจของคนทั้งสองคนเนี่ยได้เชื่อมต่อกันหรือยังนะครับ Think of a number from 1 to 5. ให้นึกถึงตัวเลขจาก1ถึง5นะครับ Did you think of 4? ได้นึกถึงเลข4ไหมก็ใช่ Okay, wait. Now think of a number from 1 to 10. และ1ถึง10ล่ะ Okay, did you think of 7? 7หรือเปล่า No, ไม่ what? ใช่ 8. Okay, now I think I got you. Think of a number from 1 to 100. แล้ว1จาก100ล่ะ Okay, don't say anything. อย่าพูดอะไรเลยนะ Let me read your mind. ให้เขาอ่านจิตใจก่อน Okay, take this. ถือดินสอไว้ ตื่นเต้นนิดหน่อย Tell me what number did you think of? 16? 16. Not 17? 1 6. วันสิง Not 15, not 17, 16. ไม่ใช่17ไม่ใช่18 Okay, please tell me what's written here. เลขที่คุณอาจารย์เขียนขึ้น16จริงๆนะครับ Thank you. ขอบคุณมากๆ Okay, thank you. ขอบคุณมากๆนะครับคุณธนา 16? Okay. มาดูได้เลยนะครับเป็นเลข16จริงๆนะครับเชื่อถือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินหรือว่าครูบางคนแล้วเราก็เชื่อมันเนี่ยอย่างเสพติดนะครับ So you heard about mind reading. There is no such thing as mind reading. พอเราได้ยินว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการอ่านจิตใจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการอ่านจิตใจหรอก What we did right now is a simple magic trick. นะครับจริงๆที่ทำตะกี้นี้มันเป็นมายากลง่ายๆนะครับ I will not say how I did it ไม่บอกหรอกว่าทำยังไงนะครับ because I don't want to ruin for my
colleague, the magicians. เขาไม่ต้องการให้เพื่อนร่วมงานนักมายากลของเขาตกงาน But you cannot read a person's mind, okay? เราไม่สามารถอ่านจิตใจคนอื่นได้นะครับ You know, sometimes there is telepathy in the sense of a amazing coincidence. นะครับจริงๆบางครั้งเราได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการสะกดจิตในสถานการณ์ที่บังเอิญอย่างยิ่งนะครับ For example, when you think of someone and all of a sudden he calls, you know. บางทีเรานึกถึงใครบางคนอยู่แล้วเขาก็โทรมาโดยบังเอิญเนี่ย That can happen, but that's a coincidence. นะครับมันเกิดขึ้นได้แต่มันก็เป็นแค่เหตุบังเอิญ I cannot look in Kim's mind right now and tell you exactly what she's thinking word by word. No, nobody can do that. เขาไม่สามารถมองคุณคิมแล้วก็บอกว่าสิ่งที่คนคิมคิดอยู่ในใจเนี่ยคำต่อคำเนี่ยคิดอะไรเขาไม่สามารถทำได้ Although once I was in a meeting, and it was a long meeting, and I was starting to move nervously. ในการสัมมนาหนึ่งที่ยาวๆมากเขาเริ่มแบบขยับตัวอย่างก็วิตกกังวลกระวนกระวาย And one of the managers said, you know, I'm a mind reader. I can read your mind now. แล้วก็มีผู้จัดการคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเขาเป็นนักอ่านจิตนะเขาอ่านจิตใจของเราได้ And I said, okay, what am I thinking about? แล้วบอกมาสิว่าฉันคิดอะไรอยู่ตอนนี้ And he said, you're thinking, when is lunchtime? กำลังคิดว่าเมื่อไหร่จะพักเที่ยงใช่ไหมล่ะ Which was true. แล้วซึ่งมันจริงนะ Okay, so don't believe everything you hear or you read. Check it out, okay? อย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้อ่านนะครับให้ตรวจสอบความจริงก่อน So this was a little about making mistakes. There's much more in the book, including trusting our intuition, including how to make the right decision in 2 minutes. นะครับในหนังสือของเขาก็จะมีการพูดนะครับว่าจะทำยังไงให้ตัดสินใจได้ถูกต้องภายใน2 นาทีนะครับ Since our time is really limited, I would like to just move a little faster about some other parts of the book. เขาก็จะไปเร็วขึ้นเนื่องจากเวลามีจำกัดนะครับไปสู่ส่วนอื่นของหนังสือนะครับ There's a part about persuasion, how to persuade people to accept your ideas and your products. เป็นโรงการจูงใจนะครับทำไงให้คนเชื่อเราคล้อยตามเรานะครับในสิ่งที่เราคิดหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรา I have been in the business world for many years, and what we are taught is that the percentage of success is usually 10%. Every 10 people you meet, you sell to one. เขาเคยอยู่ในโลกของธุรกิจมาก่อนแล้วก็มีคนบอกว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยอยู่แค่ 10%เราไปเจอคน10 คนเราก็จะขายได้แค่คนเดียว And I asked myself, how can we bring it to 80-90% success rate? แล้วทำไงเราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จขึ้นไป 80-90% ล่ะ It is possible. มันเป็นไปได้ And in my research, I used Jewish techniques and Chinese techniques. ในงานวิจัยของเขาเนี่ยเขาใช้ทั้งเทคนิคของชาวยิวและก็เทคนิคของชาวจีน The bottom line is that we need patience. We don't have patience anymore. สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมีความอดทน We live in a fast world with fast results, and we need patience. เราอาศัยอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยนะแต่ยังไงเราก็ต้องมีความอดทน So just very briefly, the first step I built, it's elaborated in the book, but the first step is touching the heart. ขั้นตอนแรกๆง่ายๆเลยของการจูงใจในขั้นตอนที่1ก็คือต้องสัมผัสกันที่จิตใจ Not trying to sell, just giving somebody a compliment. อย่าเพิ่งตั้งใจที่จะขายอะไรนะครับให้เริ่มต้นด้วยการคำชมซะก่อน When I give seminars to corporations, to customer service, for example, ตอนที่เขาให้การสัมมนาที่แผนกบริการลูกค้านะครับ I tell them, begin with a really simple compliment, even if you're talking to somebody on the phone. เราก็บอกเลยง่ายๆเลยก็เริ่มต้นด้วยว่าการให้คำชมเชยกับคนอื่นก่อนนะครับแม้ว่าเราจะคุยกันทางโทรศัพท์ก็ตาม You can say, you can ask somebody on the phone, do you sing, for example, a singer? เราอาจจะถามเขาก็ได้ว่าคุณเป็นนักร้องหรือเปล่า And he may say, why do you ask? And you can say, because you have a very nice voice. แล้วก็จะบอกว่าเขาก็ถามกลับมาว่าทำไมถึงถามอย่างนั้นก็เพราะว่าคุณมีเสียงที่ไพเราะมาก Of course, it has to be real. I mean. มันก็ควรจะเป็นเรื่องจริงหน่อยนึงนะ Or if he doesn't have a nice voice, you can say, wow, you sound exactly like my brother. นะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้มีเสียงที่ไพเราะเนี่ยเราก็เสียงของคุณเนี่ยเหมือนเสียงพี่ชายฉันเลย That immediately creates something. นะครับทันใดนั้นเนี่ยมันจะสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้น Okay.
Step 2, it's called mianji in Chinese. นะครับสเต็ปที่2เนี่ยเรียกว่าเมี่ยนจืดในภาษาจีนนะครับ It's the importance of being important. นะครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเป็นคนสำคัญ And what I'm talking about is the way you look or present yourself is very important. ครับในวิธีการที่เรานำเสนอตัวเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก You know, when you come to a job interview or whatever, you have to dress nicely. นะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะเวลาไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเราจำเป็นต้องแต่งกายที่เหมาะสมที่ดี There are studies showing, interesting studies, that when you send a CV and it's just a face or it's with a tie or a dress or you look good, that increases your chances. นะครับมีงานวิจัยทางวิชาจริงๆนะครับว่าในใบประวัติของเราที่เราส่งไปสมัครงานเนี่ยเห็นรูปแค่ครึ่งตัวเห็นแค่หน้ากับท้ายเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราแต่งมันอย่างดีเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จได้นะครับ This is a nice technique. We don't have time for this, but it was developed by Yoritomo Tashi. He was a shogun in Japan. อันนี้เป็นเทคนิคที่พัฒนาโดยโชกุนในญี่ปุ่นนะครับโยริโมโตะทาชิ And he said that sometimes if you are a shy person, it's embarrassing to look in somebody in the eyes, right? ถ้าเกิดเราเป็นคนที่อายเนี่ยมันก็เป็นการยากที่จะมองเข้าไปในดวงตาของคนอื่น For example, if I come and talk to you, Linda, okay? ยกตัวอย่างถ้าเขาเข้าไป Do you see me looking at your eyes? No, I'm not. I'm looking at your nose here. รู้สึกว่าเขา It looks like I'm looking at your eyes, but I'm not. I'm looking at the bridge of your nose. You want to try it with each other? Talk to somebody, each turn, and look at the nose, the bridge of the nose. Ask them, where are they talking to you? ให้มองที่สันจมูกตรงระหว่างดวงตานะครับแล้วก็เราจะรู้สึกว่ามองเข้าไปในตา So if sometimes you feel in an embarrassing situation, look at the nose here. Actually, in Chinese culture, this is the point also of persuasion. ครับในวัฒนธรรมของจีนเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่เขาเชื่อว่าเป็นจุดที่สามารถจูงใจได้นะครับ Third step is it's called bungee networking. You know all about this. I don't have to elaborate. It's better to do business with people that you know because they can recommend you. It's hard for us to recommend ourselves. ขั้นตอนที่3จะเป็นการกวนซีนะครับก็คือเป็นการสร้างเครือข่ายนะครับให้คนอื่นเนี่ยมาแนะนำถึงข้อดีของเราเราไม่สามารถบอกข้อดีของเราโดยตรงได้เราต้องใช้วิธีการสร้างเครือข่ายและให้เครือข่ายนั้นเป็นคนมากล่าวถึงเราในแง่บวกนะครับ All this is in the book, by the way. นะครับยังไงก็รายละเอียดนี้อยู่ในหนังสือนะครับ By the way, an amazing fact discovered by a researcher called Hamilton. ฮามิลตันได้ค้นพบข้อเท็จจริงอันหนึ่งว่าHe discovered that if you feel close to somebody, you know a situation when you have chemistry with someone, you feel really comfortable with him? มันจะมีสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าใกล้ชิดกับคนอื่นเรารู้สึกสบายใจที่อยู่กับเขาเนี่ย Most chances are that you are related. นะครับว่าโอกาสเนี่ยจะมีมากขึ้นไปตามระดับของความสัมพันธ์ที่เพิ่มมากขึ้น You have the same ancient blood from your ancestors. ครับเรามีสายเลือดที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษนะครับ Actually, researchers show that 8.5% of Asians have the Y chromosome of Genghis Khan. 8.5% ของชาวเอเชียนะครับ 8.5% of Asians ของชาวเอเชีย have the same chromosome มีโครโม like โซมเดียว Genghis กัน Khan. อะไรเจงกิสข่านนะครับเหมือนกับเจงกิสข่านนะครับ So, if you feel comfortable with someone, your grandfather was Genghis Khan. ให้นึกถึงว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นคุณเจงกิสข่าน Maybe, I don't know. This I'm showing you, sorry, because these two guys worked together for 20 years until they discovered they are brothers separated at work. They didn't know. They felt they were good friends. ทำงานร่วมกันมาเป็นระยะเวลายาวนานก่อนที่คนพบว่าจริงๆเราเป็นพี่น้องที่ It was a story about the Canada Times. In the art of Japanese giri obligation, it's known in persuasion that if you give somebody a present, he feels obliged to return back. อีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่าให้เรานำเสนอตัวเราเองในลักษณะที่ทำให้เขาเกิด Tissue? Tissue. I'm giving you this present. ให้อันเป็นของขวัญ And it's a real present. This is yours. ให้จริงๆนะให้เลย This is yours. You appreciate it, yes? Do you feel you have to give something in return to me? You do. Yes. So what will you maybe do
to return to me. จะทำอะไรหลานที่ Email maybe better. อะไรที่จะดีกว่าอีเมลล่ะ Maybe you'll buy another book, for example. Or maybe you don't have to. Really, you don't have to. This is your present, okay? But this is the obligation. I feel I need to do something for him also. เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างกับคืนไปด้วยนะ You're welcome. You can come afterwards. I will. And then you send me an email. And Bible. เดี๋ยวมีบางอย่างที่อยากบอก Sharing a little secret that always helps. There's a whole strategy of when is the right time to sail. It was developed by Sukin, who was a philosopher who helped unite the Chinese nations that were split during some time. ครับซูชินเป็นนักปรัชญาที่ช่วยรวบรวมแผ่นดินจีนนะครับได้พูดถึงเทคนิคนี้ว่าเมื่อใดจังหวะไหนเป็นจังหวะที่เหมาะสมต่อการขาย And basically he said that timing, it's all about timing. When to do the actual sale. ครับเมื่อจังหวะไหนที่เป็นจังหวะที่เหมาะสมจริงในการขาย Companies say you must sell at the end. You must sell. เธอต้องขายให้ได้นั้นในตอนจบเนี่ยต้องขายให้ได้ It's not true. มันไม่จริง Because sometimes when you sell, because you were more powerful than the customer who felt uncomfortable, it will flash back to you. เวลาที่เราพยายามปิดการขายแล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่สบายใจเนี่ยมันจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเรา Many times companies spend more money on solving problems with customers who didn't want the product than actually waiting a little bit and getting the right customers who really want the product. บางทีเราเนี่ยลงทุนไปเป็นจำนวนมากเลยเพื่อที่พยายามให้ลูกค้าซื้อสินค้าจริงๆเนี่ยการรออีกสักจังหวะหนึ่งเพื่อที่จะเจอลูกค้าตัวจริงเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ And the book also includes nice selling tricks, tips. นะครับจะมีเทคนิคของการขายอยู่ในหนังสือนะครับ One of them is using, for example, lucky charms. เป็นเทคนิคเป็นเรื่องของการสร้างเสน่ห์นำโชคนะครับ I think we all have lucky charms. Do you have like a lucky pen or lucky Buddha or lucky... Yes, you have? เราทุกคนจะมีตัวที่เราเชื่อว่านำโชคอยู่ Hair clip, you have a lucky hair clip? And when do you use it? Important meetings you use it, okay? I used to have a lucky pen for the exams when I was a student. Did anybody have a lucky pen? เรามีของนำโชคอะไรไหมครับตัวเขาบางทีมีแฮร์คลิปตัวคุณเอรานีปากกาใช่ไหมครับนำโชค I also have a lucky shirt. มีเสื้อนำโชค This one. I use it for important events and for flying. เขาใช้ทั้งในงานสำคัญแล้วก็ในการเดินทางโดยเครื่องบินด้วย I believe that if I will fly with this shirt, everything will be okay. ผมเชื่อว่าถ้าเขาใส่เสื้อตัวนี้เดินทางบนเครื่องบินเนี่ยทุกอย่างก็จะเรียบร้อย Unless it's Malaysian Airlines. ไม่ได้ไปกับอะไรเช่นอะไร This is, this cat, right? รู้จักแมวนางกวักนะครับ Anybody know what the name of the cat is? รู้จักชื่อมันไหม Where do you think it comes from? มาจากไหนฮะ China. จีน No? It comes from Japan. มาจากญี่ปุ่น It's called Maneki Neko. เนกิเนโกะ It was popular in Chinese pachinko parlors. นะครับดังใน Gambling parlors. ดังในหมู่คนญี่ปุ่นนะครับในคนที่ไปเล่นปาจิงโกะนะครับ Those, like this with the hand. มือก็จะกว้าง Here is, by the way, there are celebrities that have lucky charms. You know Tiger Woods, the golf player, yes? รู้จักไทเกอร์วูดใช่ไหมครับนักเล่นกอล์ฟ See his lucky charm shirt? เห็นสัญลักษณ์นำโชคของเขาไหมครับเห็นสิ่งนำโชค Now I know he's Thai, but it has nothing to do with Thai politics. เขารู้ว่าเขาเป็นคนไทยแต่ว่าสิ่งที่เขาโชว์เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทางการเมืองนะครับ Yes, he likes red shirts, but for golf. นะครับเขาชอบสีแดงแต่เขาชอบสีแดงเป็นในเรื่องของกอล์ฟเฉยๆนะครับ On the other hand, maybe this will make some people happier. Serena Williams เรียกว่าวิลเลียมส์นะครับอาจจะให้ likes บางคนรู้สึก yellow. นะครับใส่สีเหลืองนะครับ Okay, so these 4 steps basically bring you